pulyano jotono khulumka tini seng press meet khaimani mul uddesho wngkha miya je Atisa Central Committee ni je koyekjon thangnai rok je Atisa dissolve khai rekha ba Atisa no sbai rekha ni samani omono tui seng kunun dini phono mani nai maiya Atisa no seng kunun dini phono sbaina bo riya Atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tofan bagui seng samung khlai thangnai tamo khe miyao je Atisa ni GS borong gwnang Peter Debarma je samani Atisa no dissolve khai rekha hinui Atisa to bini sasungni sompoti ya kaisa songbotono sbainani hingka khai abo joto Central Committee Executive Body tei division level ni soho achuklaiui meeting achuklaiui tarpore se nwng Atisa no dissolve khainani khaya afuru se seng decision naharjago hingke to borok to kuno swngbai achungma ba kwrui na division level bai achukha na Central Committee ni Executive Body ro bai achukha na party o kunu knowledge o abo borok rwkha sing thani totally kun knowledge o kwrui tai ta kaisa kok o jaga o wngkha swng to kaisa party ni IPFT party ni saka songbothon hingke nwng dissolve khainani hingke to nwng IPFT party no bo to nwng ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrui borok je Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally swng abono condemn khlaio abono swng mani nai manya aboni bagui no swng ang tini sini president bai bo kok salaikia sini president bo abono khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiui sanani wngthong je bo Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally bold bo abono rosai nanani wngthong ang abono koinai borok thangkhai thangkha tei Central Committee ni borok to tongkhu borok 6-7 jon thangma bai to je Atisa bai thangkha o kogya swng to tongkhu blai present no to swng tongkhu 25 ta 26 ta division swng Atisa rok phajak sara tripura o oroni bisingo borok koite division o jini inform khaikha abo to ang sachukmanya tamo khe ang abono sanai Atisa no kunu somoio phono ang tongsak ba pohor Debarma tongsak Atisa no ang sbainani riya ang chaloklangnai hoito sasing phano chaloklangnai party moji tongthong moji kwrui Atisa no smooth babe swng chalogui tlang thanai abono ani last kok tongnai hingkhe last ta kaisa kok ang abono kwsarnai sini ex GS Atisa ni borong gwnang Peter Debarma no ang koinai bo je miya press meet khaimani abono dakti khai no rosaui nafitung asuk saino purumung yafarka sin daro nangno kaisa songboton chalma thangtani 6-7 jon chalokmaya chalma thangtani division level borok nango tei executive member rok kwbang tongo borok kokjon executive member mili o decision je dissolve khaikha samani abo to ungli chaliya tamgo hingka khe dissolve khainani daitto sudo GS ni thani simiya dissolve khainani daitto president thani bo tongo sini president knowledge o omo kaisa kwrui je borok dissolve khada khaya tamo khaina khaya sini president knowledge o omo kaisa kwrui ko to totally sini president bo sai tongo bahai khe dissolve wngnai amo hingka khe GS borok miya sini je agini GS ni hinchinai Dapita borok kokjon mili je dissolve khaikha samani amo blai khe chaliya tei kaisa kok borok taisa firo thaibana khe to swng obviously bongno accept khainai na hinya to khe borok firo phaina muchungko phaimano borok thangmani mel mon uddesho mane tamoni bagui thangkha na borok Atisa no tamoni bagui sbaina thangkha na saijama na kuno khobar rok to borok thangmani to swngno kunu salangya swngbai na meeting achukha
na sini artisan je chalugui tongnai sini advisor tongo bin knowledge bo to kare bor tamon bagai thangka sung aso sasung maya hoito ang sana musok mukha obose nung jati dofani samung jodi khlaina thangna ninga kai atisa tongoi bo nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kere hinai ba edisio government phalia hinai nang atisa yakre thangani ba akogia atisa tongoi boto nang dofani samung khlai thangmano nang tini sarkara keringai se nang tipra motha thangi mano nga kai tak tipra motha jodi government phayang thangju kai nang tesa ojani change thangju nai engke nang bahikle dofani samung tangnai ba dofani samung khainani kai nang tamhuni tak tam sanai kaisa সংগঠন nang yakre thangna nangya সংগঠন sing taman bai khaiba সংগঠন sing khaimani mul uddesho angke sing dofani bagai jatini bagai samung khai thangnani engkai nang taburundi orwaisa jemon sing kamsli slaite borok ni kamsli slaima bai borok slaijak thangya ang pohar dewarma ang kamsli slai thangka an mung slaijak thangba an chehara puto slaijak thangya bole an chehara tongnai engkai nang tabu je government kere hinai nang ati sana nang yakre thangka edisio phalia ba IPFT सरकारा फाइलिया आबुन बागै नों संगठन याकरि थानानि आकगिया नों ताबो आतिसा तंगैसे नों आतिसा सरकार IPFT सरकार करिंगैसे नों जदि संगठन याकरि थांबो नोंकै नों अजानबो नों याकरि थांमानाय साबले आबनो बिसासले खाइनायबा दिनै नों अरबायसा ngो ताबो सापोज रोम दिन नों IPFT जदि सरकार तंग तखाय गभर्नमेंट तंग तंगाखै एडिशन जदि नों IPFT फायाखै नों IPFT तंखामु ছাত্র সংগঠন তং দখমু আতিসা ছাত্র সংগঠন তং দখমু নং তিনি গভর্নমেন্ট করিংগেছে নং তিনি অজাগাwa বাখলাই থাঙ্গো কিন্তু নং যে কুবেকে দখানি সামুং খাইনে হিনে जों बुसिकिन नन बिसास खाइमानेबा आतिसा तंगैबो तो नों दखानि सामुं खाइ थांमामले ओके आं तै बिसि कक साना थांलिया आं अबनो कइनाय जे खिनि GS no XGS bojemia saklaimani je atisha dissolve khari kane abo totally bol atisha bayakho borok khani khortam thangma bai जों atisha sabai rnai ba atisha dissolve khari nai abo kun mode जों nahar maya ang tini wa koma division level ni borok kok salakia the central executive body ni borok kok salakia borok okong no sawo khani khortam thangbai जों kun samoyo sini atisha no जों sabaya जों dissolve khaya okay last kok ang sini XGS tabuk jemon tipra mothani YTF ni working president borongran Peter Deverman ang konyai bo bojemia samani je atisano de dissolve khari kani samani abono bo bini o je press meet khamini no abono bo tewisha rasainana ni bagai ang bono koyo asu saino lumuya